Manut pakar kecantikan Anak Agung Ayu Ketut Agung, payas agung pinaka silih tunggil tetamian budaya marupa busana adat Bali sané sakral kawéntenanipun. Daweg riin, pawigunayan busana penganten kawatesin pisan, kaanggén ring wewidangan kerajaan kémanten. Busana payas agung nyihnayang linggih suang-suang angga. Ring jaman sakadi mangkin, sira ugi dados mabusana sakadi punika, inggihan kabuatang majeng pamargin upacara pawiwahan, prawedding, wiadin makarya foto anggén kenang-kenangan. Yadiastun asapunika, busana payas agung sampunang nyantos kaon kawéntenanipun. Sakadi kaanggén olih pelayan ring restoran wiadin genah siosan. Pakar kecantikan sané taler panrué Salon Agung puniki ngaptiang, mangda angga sané mapaiketan ngrumusang uger-uger mapayas agung sajeroning nginggilang saha nglestariang tetamian budaya sané kahananipun sakral. Harapan saya, payas agung itu kalau mereka hanya berfoto untuk membuat foto, membuat kenangan menggunakan busana payas agung, ya itu sah-sah saja. Dan itu malah bagus ya. Jadi itu kita tidak melecehkan budaya kita. Tetapi yang barangkali dianggap melecehkan adalah misalnya nih, payas agung komplit ya, kemudian dipakai membawa kempul, kemudian ya, kemudian dipakai menyambut tamu, terus dipakai, apalagi MC misalnya, atau membawa sertifikat. Nah, itu yang barangkali kalau boleh jangan. Artaya, Bali TV.